Къардашларым, биз гелгенбиз дагъы бир сыйлы айгъа. Билесиз, бугюн 11-ми экен деп тураман, 11-ми, 12-ми. Уже биринчи онгюнлюгюнден оьтдюк Рамазан айны. Рамазан ай шолай къонакъ болуп къалгъан. Билмеймен, биз уллу болуп барагъангъамы, яда шолай гелип де битгинчеге, гелип де битгинчеге битеген болуп къалгъан Рамазан айыбыз. Дагъы гёресиз, орталаша тура Рамазан ай. Шогъар гёре шу Рамазан айны гьар мюгьлети, гьар вакътиси, гьар секунду, гьар минуту, гьар сагьаты дегенлей, гечеси-гюню булан бизге аявлу болмагъа тарыкъ. Хасокъда шу айны ичинде Аллагь борч этген бизге оьнге заманларда юрюлмейген ибадатны борч этген. О да дюрдюр, къардашларым, Рамазан айны борч оразасы. Гьали шу Рамазан айны борч оразасы нечик борч болгъан, кимге борчдур, нече йылдан борчдур, кимге енгиллик бар шону тутмай къойса да, амма тутмай къойса нечик гюнагь бола, шо гьакъда бугюн бираз сёйлейик. Къардашларым, Аллагьу Таала бизге берген Рамазан айны оразасын тутмакъ борчдур. Муна шу дёрт де тюрлю заты бар адамгъа. Мисал учун, бусурман адам бир. Бусурман бусанг, дагъы уллу сагъа сююнч, насип ёкъ. Аллагьу Таала сени бусурман этип яратды буса, яда буса сени бусурмангъа айландырды буса, тувгъан сонг айландырса да. Заман гетип, орусдан бусурман болагъанлар да бола чы. Шолай болду буса да. Шолай бусурман адамгъа, къысгъача айтгъан заманда, Аллагьу Таала ораза тутмакъны борч этген. Кафир адамгъа борч тюгюл. Кафир адамгъа борч тюгюл. Ва кафир адамгъа не енгиллик бар? Бир оюна гелип къалма бола адамны. Не енгил экен кафир адамгъа, Аллагьгъа инанмайгъан адамгъа? Огъар ораза да борч тюгюл, огъар намаз да борч тюгюл деген ой гелип къалма бола, къардашларым. Муна шу ойдан сакъ туругъуз. Ай, дюньяда кафир адам, Аллагьгъа инанмайгъан адамгъа спрос болмагъан учун, огъар суал болмагъан учун, сорав болмагъан учун, ахыратда гьар намазны вакътиси болгъан заманда намазынгны неге къылмадынг, гьар Рамазан ай айланып гелген заманда Рамазан айда оразангны неге тутмадынг деп, оьнге кафирлик этген гюнагьларына берилеген такъсир азапдан къайры, шу оьзюню ибадатлар гирген заманда, бусурманлар къурсагъын ач этген заманда кафир адам ашай эди буса, оразасын тутмады буса, шо заман шогъар такъсир боладыр, къардашларым. Гьар тутулмай къалгъан оразасына, гьар къылынмай къалгъан намазына, гьар берилмей къалгъан закатына. О саялы билме тарыкъ, къардашларым, бусурман болма тарыкъ ораза борч болмакъ учун. Бусурман бусанг, Аллагь сагъа оразаны борч этген. Агьа, янгыз бусурман бусанг, борч болмакъ учун тюгюл. Сен етишген бусурман болма тарыкъсан. Ай, етишген, нечик англама тарыкъ? Гьакъыл-балигъ болгъан деп айта чы. Балигъ болгъан бусурман. Ай, 14 йыл да 7 ай болагъан улан яш яда къыз яш, шу оьмюрдеги, шу оьмюрге етишген бусурман болма тарыкъсан, сагъа ораза борч болмакъ учун. Бусурман болма тарыкъсан бир, балигъ болгъан адам болма тарыкъсан. Ай, возрастынг етишген улан яда къыз яш. Шондан алда улан яшны шайтан алдатды буса гече, яда къыз яшны намазы къалды буса, мисал учун, 12 йыл болуп, 13 йыл болуп, шо гюнюнден башлап шогъар намаз къылмагъа да борч бола, 14 йыл да 7 ай болмаса да гьатта, ва шо йылында биринчи къаршы болгъандокъ ораза тутмакъ да борч бола. Амма шолай 14 йыл да 7 ай болгъунчагъа улан яшны шайтан алдатмады буса гече, яда къыз яшны гюндюзюнде болуп, оьнге заманында болуп, намазы къалып, гьайзы гелме башламады буса, шу возрастгъа етишди буса, къардашларым, шу 14 йыл да 7 ай, орус календарь булан, 15 йыл битеген кюйде бусурман календарь булан, къардашларым, лунный календарь булан, шо улангъа да, къыз яшгъа да шо тирекден башлап ораза тутмакъ, намаз къылмакъ ва шариатны башгъа гьукмулары, гюнагь болмакъ, гюнагь язылмакъ йимик, муна шулай ишлери ва жинаятчылыкъ этсе, шогъар этилеген такъсирлери, бары да зат шону уьстюне юкленип, шулай Аллагьу Таала борч этген, къардашлар. А савап иши буса, савап иши буса, 7 йылдан башлап ораза тутса да, 10 йылдан башлап ораза тутса да, намаз къылса да, савабы язылады, тез тутса да. Гюнагьы язылмайды. Амма гюнагьы языла шулай гьакъыл-балигъ болгъан заманда. Уьчюнчю шарты ораза борч болмакъны, къардашларым, гьакъыллы болмакъ. Бар бир-бир дагъы яшланы арасында уланлар болуп, къызлар болуп, бар халкъгъа Аллагьу Таала гьакъылны бир йимик бермеген, бир йимик пайламагъан. Мисал учун, гьакъылы етишмейген яшгъа оразаны, нечакъы уллу гиши буса да, неге борч этмеди Аллагьу Таала? гьакъылы етишмейген адам, агьа, борч деген не затдыр, агьа, борчну кютмесе ярамайгъанлыгъы, Къуран аятгъа маъна берип, яда Къуран аятгъа маъна берген заманда, агьа, Къуран аятны маънасы недир, Аллагь кимдир, Пайхаммар недир, толу гьакъылы огъар етишмегенге гёре, Аллагьу Таала шогъар борч этип де салмагъандыр намазны, оразаны, оьнге ибадатланы. Амма этсе, савап да боладыр, олай адамланыки биринчи къабул да боладыр, ва олай адамланыки биринчи, олай адамлар женнетге де гиредир, къардашлар. Шексиз. Ва дёртюнчю шарты да, къардашларым, дёртюнчю шарты да ораза борч болмакъны билмеге тарыкъбыз. والقدرة على الصوم. Муна шу мен эсгерген затлардан къайры, гьакъыл балигъ да дюр, оьмюрю де етишген, 14 йылдан да оьтген, оьрге багъып, ва бусурман да дюр, уьстевюне, къардашларым, гючю етишеген адам болмагъа тарыкъ, савлукъ да батын, уллулукъ да батын, шулай узрусу болмай. Биз англадыкъ гьали шу ерде, къардашларым, бусурман да дюрмюсен, сагъа 14 йыл да 7 ай да битген буса, гьакъылгъа да токъташгъан адам бусанг, авлиялыгъы да болмагъан сонг, адамны сайлыгъы да болмагъан сонг, гьакъылгъа гюч етишгенден сонг, муна шу адам именно ораза тутмагъа борч адамланы категориясына гире. О саялы, къардашларым, нече де неприятный бола, нече де жанынг, юрегинг ачыта, авруй. Бир залим адам газель де булан дей. Авзунда къапгъан сигарети де бар. Гьали огъар имам мен нечик реагировать этме тарыкъман? Агьа деп айтайым, ва алейкум ассалам деп айтма тарыкъманмы? Нечик этмеге тарыкъман? Уруп ёлугъуп къалды шу ерде бир адам, къапгъан сигаретни де, экинчи, уьчюнчю гюню оразаны, авзу толгъан сигарет, не ону тайдырма бажармады, не этме бажармады. Мени гёргенде алышынды, я мен саялы тутмайсан, о саялы тутмайсан, башгъасы саялы тутмайсан оразаны. Аллагь борч этгенге тутасан. Шу айланы ичинде сама бир азгъына бакъ. Я, неге яратгъан мени Аллагьу Таала? Мунча исбайы бет де берип магъа, исбайы къаркъара да берип магъа, санлар да берип, гьакъыл да берип, яхшы-яманны бажарасан, савдюгерни бажарасан, газель машин айдап бажарасан, башгъа ишлени, уьйлер къуруп, яшлар уьйлендирип бажарасан. Муна шу Аллагьу Тааланы борчларына етишген заманында неге хантав болабыз, къардашларым, биз? Муна шу затлардан эс тапмагъа тарыкъ. Бакъ, Аллагьу Таала яратгъандан сонг бизин негьакъына чыгъарып, негьакъына оьлтюрмей чи. Аллагь сагъа 70 йыл, 80 йыл, 90 йыл, 100 йыл, 50 йыл оьмюр де берип, сакълап туруп, савлукъ да берип, сени бир затсыз сынамай къоюп къоя, ораза булан да сынамай къоюп къояжакъ, намаз булан да сынамажакъ, жума гюн Аллагьу акбар деп къычыргъан заманда жума межит булан да сынамажакъ, индемей гине тувра мени женнетге гийирип къояжакъ дей бусанг, бек акъылсызсан. Бек терс ойларгъа къуллукъ этеген адамсан, эгер де шолай пикруларынг бар буса. Бир башгъа иш. Оьмюрюнде ишлеп гелип, адам уллу болду, къарт болду, чёкдю, бойну сынды дегенлей, яда буса ятывдасан, ораза тутуп болмайсан, тутма къарайсан, бажарылмай, давлениянг гётериле. Я сен чи нар йимик улансан, Аллагь сагъа савлукъ берген. Шо нар йимик улангъа къазыкъ йимик азап да бережек Аллагьу Таала. Шо нар йимик къаркъарангны сен ислам динге харжлап, шо заманы гелген заманда оразаны да тутуп, заманы гелген заманда жумагъа да гелип, заманы гелген заманда намазынгны да къылып, шо къазыкъ йимик эретуруп бажармаса. Муна шуну, къардашларым, унутмайыкъ. Ва башгъалагъа да даъват этип, Аллагь учун билдирип юрюсек, арив болур. Ораза, ола мен ораза тутаман деп айтып, айтып къойгъан учун бажарылмайдыр, къардашларым. Оразаны оьзюню де борчлары бардыр этмеге герекли. Муна эки борч. Кёп авур затдыр бу. Муна шуну билмеге тарыкъ. Ораза, ораза болмакъ учун эки борчу бар. Не затлардыр? Биринчиси, ният этмек. Ният этмей, гьали сав гюн адам ашамай турса, ораза боламы? Болмай. Мисал учун, гьали авруп ятгъан адамгъа больницада операция этгенден сонг, агьа, сагъа бир зат да ашама ярамай дей, бир сутка, эки сутка бола шолай аврувлар, операциялар. Гьали шо адамныки оразамы эди шо гюн? Тюгюл. Неге? Нияты ёкъ эди ораза тутмагъа. Вынужденный, доктор айтгъан, операция деп айтып берип, о саялы токътагъан. Амма ораза ораза болмакъ учун, муна тангала ораза тутма сюеген адам бугюн ахшам маркача намаздан уруп, эртен намаз болгъунчагъа шо аралыкъда сюйген заманны ичинде сен, сюйген заманны ичинде мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деп ният этмеге герексен. Бир. Экинчиси буса, ону аял этмеге тарыкъсан. Борч ораза экенин. Рамазан айны борч оразасын тутагъанынгны да аян этмеге тарыкъсан. Шолай болгъан заманда ният нечик этилине? Ният этилине, къардашларым, юрек булан. Гьаваланы ойлаша туруп, имам мунда айтдырагъан заманында айтып къойгъан учун болмай. Къаст этип, юрекден чыкъмагъа тарыкъ ният тангалагъа. Имам айтагъанда да айтмагъа тарыкъ, тек юрегинг, къастынг болсун, юрегингден табула: «Агьа, мен тангала, мен ният этдим тангала шу Аллагь магъа борч этген Рамазан айны борч оразасын тутмагъа. Фарз Аллагьу акбар яда борч Аллагьу акбар», — деп айтып айтасан. Муна шу эки де зат булан сени оразанг бола. Биринчиси, ният этмек тангалагъа. Экинчиси, шону борч экенин, Рамазан ай экенин де токъташдырып, подчеркивать этген заманда. Муна шу эки де зат булан оразаны дагъы нияты бола, бир нияты бола. Агьа, борчлары эки дедик чи. Биринчиси ният этмек, экинчиси не затдыр? Оразаны ачагъан гьар бир затдан сакъланып турмакъ. Оразаны не зат ача? Билмеге тарыкъ биз, гьар гезик такрарлап турмасакъ да. Ашамакъ, иш этип, билип ашамакъ. Билмей ашасанг, билмей сув ичип къойсанг, бузмай. Амма билип ашамакъ, билип сув ичмек, сонг къатынгиши булан ювукълукъ этмек, иш этип къусмакъ, яда буса олай ичим къата деп, шу ичине гирер йимик затланы клизма этмек йимик, сонг дарман ичмек йимик ичинге гетеген, къулагъынгдан, къулакъларынгдан, бурнунгдан, авзуларынгдан дагъы ичине гетеген затлар, включая клизмаланы да, башгъа тюгюл, яда буса башгъа дарман этилине буса, арт авратындан адамны яда ал авратындан дохтурлагъа баргъан заманда, башгъа тюгюл, дарман учун этилине буса да, шулай затлар, къардашларым, оразаны бузагъан затлар. Шуну билмеге тарыкъ. Сонг къатынгишини, эр къатынгиши ювукълукъ этсе де, ораза бузула. Гюндюз вакътисинде ювукълукъ этсе, ораза бузула. Ораза бузулгъандан къайры, шо гюнгю оразаны тёлемеклик де борч болар шол адамгъа, эргишиге. Сонг арт-артындан 2 айны узагъында, бир гюн де ара бёлмейли, 2 ай ораза тутмакъ да борч бола, эгер де эр къатынгиши ювукълукъ этсе гюндюзюнде Рамазан айны. Муна шу затдан да сакъ турмагъа тарыкъ, шу шунда гелген шариат, шуну барын айтмагъа борчлубуз. Ва оразаны буза, къардашларым, къатынгишини намазы къалып къалды буса, мисал учун, къатынгиши намаз къылып тура эди, ораза тутуп тура эди, бугюн ораза тутгъан, ахшамгъа таба яда тюшде, яда янгы ораза тутмагъа деп вакътиси гирген заманда дагъы намазы къалып къалды. Муна шулай зат да, къардашларым, оразаны бузагъан затланы ичине гиредир. Шулардан сакъ турмагъа тарыкъ. Сонг да, къардашларым, оразаны тутгъандан къайры, оразаны тутгъандан къайры, дагъы оразаны эдеплеринден бардыр. Расул гьажи, оразаны эдеплеринден бардыр. Буну Расулгъа айтаман. Дагъы оразаны эдеплеринден бардыр уьч зат, къардашлар. Шулагъа биз айрыча тергев этмеге герек затлар. Айрыча тергев этмеге герек затлар. Дагъы къатты суннатлар, алай къатты суннатлар, озгъан эсенг, этсенг, саваплары артагъан. Олар не экен? Биринчиси, تعجيل الفطر, маркача намаз болуп, ораза ачма заман болгъан заманда чалт оразасын ачмакъ. Муна биринчи къатты суннаты. Оразаны суннатларындан биринчи къатты суннаты, агьа, будун намаз чакъыра, Аллагьу акбар деди, агьа, къарадынг, заман да болгъан, Аллагьу акбар деди будун, ачдынг, агьа, намаз чакъырып битсин гьали деп токътамайсан. Яда намаз чакъырып битген заманда игитлик гёрсетмейсен. Мен башгъа ач тюгюлмен, мен гьали де къалгъан ишим этейим гьали деп, къырыйынгда бир адам да бар заманда, айлыкъда огъар бир базынагъанда йимик, артгъа тартмайсан. Аллагьу акбар деди, алып хурманы ашама башладынг. 5 минут гетип, 5 минут гетип ашагъынчагъа, оразаны ачгъынчагъа, шо биринчи Аллагьу акбарлар булан оразаны ачма башламакъ, къардашларым, савабын артдырагъан ишлерден оразаны. Бу бир. وتأخير السحور, эртен шагьардан ашайгъанынгны, шагьардан ашайгъанынгны намазгъа ювукъгъа, гётере-гётере туруп, намазгъа ювукъгъа ашамакъ. Мисал учун, шагьардан ашай деп саналына адам гече 12-ден сонг ашаса, гечени ортасындан сонг ашаса. Гьали гече 11-де туруп ашаса, яда буса ятгъынча ашап къояйым мен десе, огъар савап бола дей бусагъыз, эртенги шагьардан ашайгъан, огъар савап болмай. Ашама яраймы? Нечакъы да ярай. Ниятдан сонг да ярай ашамагъа. Эртен намаз болгъунча ашама ярай чы. Ашама ярай деген зат башгъа правила. Амма шагьардан ашайгъан деп саналамы? Аллагь ягъында шогъар шагьардан ашады шу туруп, шу суннатны юрютдю деген савап языламы десе, язылмай. Гече ортадан сонг ашамаса. Гьали шо 12-ден сонг, гече ортадан сонг шагьардан ашай деп санала. Мисал учун, 1-де туруп ашай бусанг да. Амма шону 1-де туруп ашамай, 2-де туруп ашамайлы, тагьажжудлагъа о вакъти турмакъ яхшы болур. Амма ашайгъанынг намазны, мисал учун, 5-ге 20 минут ишлеп чакъыра буса, шу 4-леге ашап битер йимик, муна шулай ювукъ этип, 15 минутлар, 10 минутлар, гьатта намаз чакъыргъынчагъа 5 минут къалгъынчагъа да авзунгну чайып, тазалап битер йимик, шу лап ювукъ этип ашамакълыкъ артыкъдыр, заманны аз этмек учун. Неге этилине бу? Агьа, маркача болгъан заманда гьазирине ашамакълыкъ, эртен намаз болгъунчагъа бираз ювукъ этмеклик. Неге эсгериле бу? Неге тюгюл эсе, Аллагь сагъа борч этген эртен намаздан уруп маркача намазгъа ерли. Сен гече ортадан башла, маркачадан да оьтген вакътиге заманны кёп этме. Аллагь сагъа салгъан вакътиден эсе, Аллагь оьзю яхшы биле сагъа борч этген вакътини. Шону сен иш этип созма деп айта. Шолай эртенги шагьардан ашайгъанны бираз намазгъа ювукъ этип, озокъда, намаз чакъырагъанда, гьа, мен ашама гелейим, ашап къойма ярамас. Шолай бираз ювукъ этип, маркача болгъан заманда, ону да бираз чалт ачып, муна шу эки де зат. Ва уьчюнчю зат да, وترك الهجر من الكلام, шу ораза тутгъан заманда пайдасыз калималаны къоймакъ. Негьакъ сёзню, лакъырны, очарны. Бола чы, гьали, бола бир масхара, озокъда, масхарасыз да болмас. Болса да бир къулакъгъа гирмейген калима бола адамны, бир лакъыр бола адам сёйлейген. Къырыйындагъы адам ораза тутгъан, кисасында зувгьаны бар, сагъа гёрсетме де сюймей, Аллагьны эсгерме сюе. Сен къулакъгъа гирмейген калиманы сёйлеп турасан. Биринчиси, огъар бушав этесен, экинчиси, оьзюнг де ораза тутуп, сагъа савабынгны кемитип турагъан затлардан бола шу. Амма шу калималаны аз айтгъан чакъы сен, дюнья калиманы, пайдалы затны сёйлеме ярай. Мисал учун, адам савдюгер эте. Гелди ашны чагъы дей, этни чагъы дей, оьзенни чагъы дей. Сен пайдалы затны сёйле, мунда савап да бар сагъа. Неге сен Аллагь учун, ожагъынгны сакъламакъ учун савдюгерге гиргенсен, ишге барасан, бир зат этесен. Амма шу къулакъгъа гирмейген лакъырны, артыкъ калиманы, шу оразанг заманында сёйлеген чакъы, къардашларым, савабы бираз аз боладыр. Амма шону токътатгъан чакъы оразаны бузмай о, тюз англайгъыз, оразаны бузмай. Амма савабын кемитедир. Амма шу негьакъ калимадан сакъланып, авзун саламат къойгъан чакъы оразаны савабын дагъы да артдырагъан ишлердендир. Муна шу уьч де затны билейик. Маркача болгъанда оразаны тез ачмакъ, эртен шагьардан ашайгъан бираз намазгъа ювукъ этип ашамакъ, шу ораза заманында артыкъ калималаны да къоймакъ. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айтадыр: «خمسة أشياء تحبط الصوم، أي تبطل ثوابه». Беш зат бардыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан. Оразаны пуч этеген деп айтгъан. Оразаны пуч этеген беш зат бардыр деп айтгъан. Шариат булан бузагъан затлар тюгюл, шариат булан бузагъан затлар алда эсгерилди. Ашамакъ йимик, сув ичмек йимик, оьнге затлар. А бу буса савабын пуч эте дей. Ай, сагъа бола, сени оразанг бузулду. Сен ашадынг чы, сен биле-биле туруп, оразанг бузулду. Сен шо оразаланы тёлеме герексен деп салмай шариат огъар. Амма гёрюнюшде сени ораза тутгъан гёрюне бусанг да, савабын пуч эте, ай, аз эте савабын деген маънадыр. Не затлардыр олар? Олар дурдур, къардашларым. Ораза тутуп адам ялгъан айтмакъ. Агьа, 1000 манатгъа алгъансан бир затны, Аллагь учун деп ант этесен, ант этмек, ялгъан тил, ялгъан айтмакъ, муна шу затлар. Биринчиси ялгъан айтмакъ, экинчиси гишини артындан сёйлемек, уьчюнчюсю тил этмек. О сагъа булай айтгъан эди, бу сагъа булай айтгъан эди деп кескилик. Дёртюнчюсю ялгъан ант этмек, муна мен шу эсгергендей йимик, ялгъан ант этмек. Бешинчиси де къатынгишиге, ят къатынгишиге, оьзюне шариат къарамагъа гьарам этген, ярамайгъан къатынгишиге шогъар шагьваты булан къарамакъ. О не арив къатындыр, не ислей къатындыр деп, муна шулай терс пикрулар булан, терс пикрулар гелмесе де, шу ят къатынгишиге бир къарап таныгъан сонг, гёзлерин отводить этип къоймайлы, тайдырып къоймайлы, шогъар бирдагъы керен, бирдагъы керен сукъланып къарамакъ, шу да, къардашларым, савабын пуч этеген затлардандыр деп эсгериле бизин китапларда. О саялы, къардашларым, муна шулай затлардан сакъ турайыкъ. Бизин савабыбыз оразагъа берилеген толу кюйде, тамам кюйде берилсин деп айтып, къардашлар. Аллагьу Таала къабул этсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу Рамазан айны ичинде тутуп турагъан оразаларыбызны къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бу Рамазан айны ичинде бизин жагьаннемни отундан азат болгъан къулларына ёлдаш этсин, я Аллагь, къардашларым. Дагъы Мен эсгерме тарыкъ затлардан дагъы да, къардашларым, шунда бизин бир юрюлюп турагъан ишлерибиз бар. Оларда да юрюлюп турагъан ишлер шулай ишлер эди. 40 гюн эртен намазгъа юрюген адамгъа баягъы шунда умраланы ойнатажакъбыз деп айтып айтгъанбыз. Янгыз уллу межит тюгюл, авул межитлерде. Шогъар бираз уже заманыбыз ювукъ бола тура, 28-нчи гюнлери гелип тура шону. Шогъар биз, эки умрабыз бар, озокъда, дагъы да спонсорлар яда бир-эки-уьч адам ташлап, Аллагь учун биз берер эдик дей буса, шолай спонсорланы да излейбиз. Гьали де кёп болгъан чакъы кёп адамны йиберерсиз, иншааллагь, гьажгъа, умрагъа дегенлей. Сонг да, къардашларым, бизин кёп яшларыбыз бар. Кёп яшларыбыз бар. Яшларыбыз бизин авул межитлеге де геле, бизин эсиме геле, уллу межитге де геле кёп яш. Шолагъа бу сагьат бир спонсордан гелген велосипед бар. Озокъда, шунча яшгъа бир велосипедни ойнатмакъ аз болажакъ, къардашларым. О саялы шунда гёрдюгюз сиз, арив ташлап, шунда акъчаларда яшланы сююндюрдюк. Гьали де жыйылгъан примерно 19 минг манатлар акъча бар. Шоланы да шунда таравигьлагъа гелген яшлагъа уьлешежекбиз. Амма шулай ой гелген, къардашларым. Олар шону Аллагь учун бир дагъы велосипедге акъча берер эдим деп айтып айтагъан адамлар, шолай берсегиз, зувап болур. Яшланы шо велосипедден де тюгюл иш, шунда уьлешинеген садагъалардан да тюгюл иш. О бизге садагъа, яшланы уьйретмек мурат. Динге, межитге, намазгъа, Къурангъа, таравигьлагъа. Шу гьавагъа, шу аврагъа уьйретмек, къардашларым. Шу межитни ичине, Аллагьны уьюне сыйындырмакъ яшланы. Клублар, башгъа-башгъа, айтайым, сони ойнайгъан ерлер, башгъа затлардан тайып, электронный сигаретлер болуп, наркомания болуп, гьалиги шу шайтан къуршап къоягъан затлардан тайдырып яшланы. Яшлар бир кёп ерине гелмек де, да сююне чи бек. Шолай шоланы шунда муштар этмек. Къардашларым, муна мени картама гьар ким болагъан адам, шу сыйлы гюнлени ичинде мени номеримни билесиз. Ташлагъыз гьар ким болагъан акъчаланы, шу яшланы сююндюрейик. Нече велосипед алып бола бусакъ, Аллагь буюрса, шу Рамазан ай битген сонг, муна шунда жумада прямо, шу умраланы да шунда жумада ойнатажакъбыз. Аллагь буюрса, шо велосипедлени де шунда ойнатажакъбыз. Къарап, шу къоймай арив кёбюсю гьалда гелип турагъан яшланы арасында да, кёбюсю гьалда гелип турагъан эргишилер болуп, къатынгишилер болуп, къатынгишилени арасында да умраланы да ойнатажакъбыз. Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь, этилежек садагъаланы. Мен 26-сында сапар чыгъаман, Аллагь буюрса, умрагъа деп. Къардашларым, эки жума мен болмажакъман. Гелеген жума Абуш гьажи, Аллагь буюрса, юрютер. Гелеген жума Къадир гече, бираз чыгъар, Къадир гечени насигьаты геле, къардашларым. Къадир гечени насигьаты буса этилине 20-сы битген заманда, примерно 20-лары болагъанда. Шолай Абуш гьажи, Аллагь буюрса, Къадир гечени гьакъында насигьат этер сизге. Дагъы эзиклер, башгъа ёлдашлар чыкъса, гьар-гьар чыгъар нечик де. Мен 10-нчу апрелде сыман бирче байрам намазда шунда ортакъчылыкъ этежекмен, къардашларым. Байрам намазын мен сизге эсгердим, 10-нчу апрелде болажакъ бу йыл.